nyonjong tokong ke nyi. Engkén? Dén nyi nyonjong tanah. Ujan sing taén nyonjong tanah, ujan sing taén nyonjong tanah. Sedalem-dalem conjong nyi tanah apa pesu? Yé. Yé. Mani nyi dadi nak luh kereng apa nyonjong kén kureng nyi apa pesu? Iya, coba sih. Pasti yé. Tapi kan bedik-bedik. Engkén? Cerik, cerik, cerik. Buang, buang. Nadi pura jero mangku ngeceritin titot. Cerik, cerik, cerik. Cerik, cerik, pancing buang. Oh, nak mula cerik-cerik masa jero mangku micang kita briok, briok. Makane positif. Positif. Tema nang Luk Merano berasal dari pikiran. Yén bo pikiran positif, segala sesuatu pasti akan gunanya. Nah. Yén bo kecerita ngabo keluwungan tirta. Turun tirta saking luhur, pemangkune menyiratang mangulenco, muncrat mumbul. Tunas ping telu. Sugihan ping telu. Nu ping bedik. Cik, cik, cik. Cerok. Milah makecerit. Hah? Apa? Cerok. Ada sing makecerit. Cik, cik, cik. Iya, di keran itu tetep cerok. Makanya memotivasi semangat. Tiap tahun tetap ada festival Tanah Lot. Dadongkan persembahkan sebuah lagu, Ridho Rhoma Menunggumu. Dija? Ridho Rhoma Menunggumu. Dija? Ada. Dija ya ngoyong. Nyén? Dija Ridho Rhoma. Gending, gending. Oke, barang. Yo. Jangan. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Makelo suba tiang mangatur antuk rauh ragane. Bukan. Ini ujang-ujang tuh. Pang nyamur ya, cara di TV itu, Bang. Wes keras kan kejut dadong, slow nak pang nyak feminin mau waluh harus lembut. Lembut. Bukankah, oh. Oke. Bukankah. Meh, tenang. Bos kerja keras pindik. Keras, meh. Bukankah. Bos mesra, seru nak panu. Wah, keras. Keras, eh. Bukankah. Makecos film cange. Lanjut. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Boyoke ragane sampun masemaya, iraga kecunduk iriki. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Kerauhan. Ah, aduh, isi kerauhan. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Kerauhan. Yang itu sih, cara rejang-rejang itu segala mau nyung rauhnya. Nah, kita panggil Cang Mas. Ayo. Cang Mas, yo. Sandal Swallow. Bungut né jongos. Mandeng idem, mbokné kritik. Oh, bicara bareng bangkong nih. Ah. Amoné gedén panggungé. Tinggal dong, tinggal. Aduh. Saya terus saya nutur. Suksma penabuhé ini. Mau ngoci nih. Mara pesu luung gati tabuhané, Bu, kéné masyarakat. Apa? Pilihnya nih. Uling Buléléng. Mula kéto Buléléng. Mula kéto logat Buléléngé, ngorang tabuh. Tabuh inget. Tabuhané. Yén ngorang sandal. Sandalé. Kan yén ngorang baju. Bajuné. Oh, mula kéto. Mula kéto. Kenapa nak Buléléng ngomong lebihan é? Ujang. Karena pang nyak manis, pang nyak makenyem. Oh, contohnya kayak. Ngorang téh botol. Téh botol. Ti botolé. Oh, kéto. Oh, ngorang karpét. Karpét. Karpété. Men yén ngorang éstok. Éstoké. Aduh, engkén. Mani-mani. Engkén, aduh. Jelas dong, apa bungut Buléléng, mé. Adi kéto. Men mai ci meli éstoké kenceng toké bungut ci. Ada cara cai paling luung. Nén ci uling dija? Cang. Oh. Uling Denpasar. Uling Denpasar. Oh. Né, beng, ajum-ajum cara Denpasar paling luung, Dén. Maksud ciné? Men yén Denpasar kéngkén ngomong. Biasa. Biasa engkén? Biasa ngomong. Biasa, biasa. Kadén nungkak-nungkak ngomong Denpasaré. Maksud ci nungkak? Iya, yén misalné meli lalapan, kéngkén ngomong. Meli lalap. Meli lalap. Sing nulungan bungut Buléléngé. Meli lalapané. Ah, lingah bunguté. Aduh, ci ngorang meli lalapan. Men yén meli martabak. Meli martabak. Oh. Martabak biasa. Oh, biasa. Men yén ngorang matabrakan. Tabrak. Maksud ciné? Tabrak, tabrak, yén nak kéné kan tabrak biasa. Kéngkén maksud ciné? Sing ngerti. Sing, cang orang matabrakan, sing ané martabak. Itu martabak kéngkén maksud ciné? Maksud ci kéngkén, orang matabrakan. Itu maman, itu martabak, yén orang matabrakan, tabrak buntung, kan? Dah, mah cai matabrak, berarti Denpasar memang nungkak-nungkak. Bicara bungut ciné. Yé, nulungan bungut Buléléng, Denpasar ngorang lalapan, lalapen. Men, itu orang luung Buléléngé malu. Engkén tuh. Dari segi baris berbaris, kalah Buléléngé. Oh, kalah Buléléngé. Kalah. Denpasaré menang. Nah. Kéngkén contohné. Karena Denpasar tuh tegas. Tegas. Padat, singkat. Padat, singkat. Oh, Denpasar kota metropolitan. Oh, kéngkén contohné yén baris berbaris. Nah, contoh, Cang. Oh. Siap. Gerak. Denpasar lah tuh. Denpasar. Lencang depan. Gerak. Tegak. Gerak. Hormat senjata. Gerak. Denpasar. Denpasar. Mah iya nak Buléléng. Coba nak Buléléng orang kita. Engkén. Siap. Geraké. Ah. Lencang. Depané. Tegak. Geraké. Hormat senjata. Nih. Geraké. Yén lemo Buléléng, ajak ci perang tuh, ajak ngormat senjata kan, peluru matan ci kena. Aduh, ci sok ngaji-ngaji dueg, Dén. Artiné apa? Apa? Denpasar dan Buléléng itu memiliki ciri khas tersendiri. Tersendiri. Apa buin Tabanan? Ah, Tabanan. Oh, Tabanan memang memiliki ciri khasnya masing-masing. Apalagi ya, yang di daerah di Bali memiliki ciri khas. Memiliki ciri khas. Paling Jembrana. Oh, apa adané? Engkén. Caplaga di Pengkolan. Benar. Yé, nak uli Bangli, bongol mah kuluké, oh. Ah, ninggal di Tanah Lot, oh. Ngajak I Cedok, oh. Ngajak I Galir, oh. Dadong Rérot, aduh. Cepok, cang masaut. Engkén. Oh. Yang terpenting, kéngkén jani masyarakat Tabanan luar biasa bersatu padu dalam acara Tanah Lot Festival 2020. Semoga semakin berlanjut, sukses dan tetap jaya. Tepuk tangan. Pas, dong. Oh. Kéngkén? Dueg mula ci. Yé, cang mula dueg, gamen ci sing percaya dadi tes. Tes. Oh, tes dadi. Tes, tes apa nang ciné? Apa ja kena ciné? Apa matematika dadi? Bahasa Indonesia, English dadi. Bunga English? Oh, bahasa Inggris. Bisa English? Yé, tawang bulé-buléné to yang ngajain. Nyén? Ya, kadén sing nawang. Dadi tes. Dadi tes. Oh, tebak-tebakan apa? Tebak-tebakan. Oh. Nah, yén cang lah né. Kéngkén? Jani kan suba liwat né. Heeh. Galungan, Kuningan. Galungan, Kuningan ba liwat. Yén mula saja ci dueg. Heeh. Matebak-tebakan. Heeh. Oh, jani cang ngelah pis 2 tali. 2 tali ada pis, begitu? Pis nonton bantang ci di Galungané. Di Galungané, oh, benar. Bé apa beli ci pang telah kanti Kuning né? Bé apa uli Galungan pang kanti Kuningan telah? Ah, pang 2 tali, 2 tali bang cang pis. Pang telah Kuningné. Oh, bé pinang, bé pinang. Ijo man bé pinang 2 tali, lengeh. Ah, bé abon, bé abon. Bungut ci abon, 2 tali. Bé céléng. Ija, mahal bé céléngé. Bé tahu, bé tahu. Bé tahu. Men bé apa? Bé ngonto kan sing kena ban ci. Éngkén? Bé pang man 2 tali. Heeh. To adané bé taluh beli. Yén bé taluh kan nu 500. Benar. Cang kan ngorang, pang telah kanti Kuningné. Heeh. Men ci meli bé taluh, masa Kuning kan mama ci. Kuningné sing mama ci. Mama ci sing Kuningné. Oh, kuning taluhé maksudné. Bungut ci taluhé. Adan Kuningané. Aduh, jani raga pang seken ngibur, jaki raga magending. Magending. Heeh. Ah, coba tukang keyboardé. Nih. Step suarané. Gending apa né? Gendingné Joni Agung. Wéh, Joni Agung gitu nah, Joni. Nah, bungut belelengé cai protes deh, ke siku bungutné poloné. Iya, Joni Agung. Joni Agung. Luh, inget luh dugasé pidan. Baju kuning, luh dadi janger. Beli ditu dadi kecak. Hei, jalan jani. Majangeran setia ento rora rotian si jang jang si jangeran si jang jang si jangeran si jang. Eh, Joni Agung. Si jang jang si janger. Kéto maplalianan dugas iraga nu cenik. Lian hatiné lian, maplalian ngajak Nyoman Wayan lan Ketut. Ketut kari lilih motor iki. Ada. Lilih motor iki sanjo motor Badung ke Gianyar, motor Badung ke Gianyar, kecepeke muat batu. Batu aké, kéké batu aké. Saling kedengin, saling kelutin, otor-otor. Eh, apa orang cai? Apa? Otor-otor. Apa? Odor-odor. Bén cepok melang bunguté. Wah, cai odor-odor ngawagen. Eh, cai yén magending to sekenang. Sing adi magending jeg sambung-sambungang sing karuan lud. Kéné ci dot lu melajah magending. Tidak ada, ada, ada. Nah, wih ngrepeti bungutné. Jani yén ci dot melajah magending, kaukin metode cangé. Oh, metode ci. Oh, metode lah milu. Mai ya. Oh, metode mai. Tuh kuning ajaran magending. Oh, nya. Oh, kar kaukin lalu nah. Nah, nah. Metode. Metode. Ijo kadén lakuna, tuni nak orang ngenceh poloné. Ah? Dini kloseté jo. No, no. Keradung. No. Iya, iya. Mula dua, mula dua. Mai, Metu. Bawa mayang. Oh, bener, oh. Mas Mila. Duwe. Ganti, Metu. Nyak cara-cara kedis keker. Wah, roh. Oh. Busan, ada jak telu ditu telu, dini telu, dini telu. Wah, jani pojak duang aso selaé tali. Apa né penontonné 1000 duang tali ya ini. Oh. Ayo, Ratu dan Rani sinareng sami, selamat malam, Om Swastiastu. Oh. No. Aja, sebenarnya unyu mesaut kalau sing dingeh. Ayo, kecundung malih sareng titiang Ni Luh Madé Rai Guliantari Rojali Ratu Jodoh Angelina Jolie Tapasya Bundela Sing SPD MTR. Oh, mek doang. Apa? Wis lantang to, Nanang. Aduh, Nanang kaé ngenang adang, Gung. Pesu munyin Tabanané. Wah, iya, iya, Mak. Asal mau ngigel di Tabanan, heeh, maro pesu ingetan orahang. Inget. Cek maju biang sayu. Oke. Pak, mesaut bola das. Inget. Kaé, Gung. Aduh, wayah. Aduh, wayah mula wayah kita adané, Medot. Hah? Wah, mula wayah kita adané. Mula kita adané. Adan cang adan perpaduan Bali, Jawa, India. Oh. Adi kita. Bali, Jawa, India. Adi. Ya, itu sejarah. Kebetulan, cang tuh nak blasteran. Wih, blasteran. Blasteran. Bapo Bali. Bapo Bali. Cingkreg adané. Bapané cingkreg. Cingkreg adané. Mun ibuké uli je. Mémé, ayo, apa? Ibuké. Bé, mémé, itu isi bungkil. Sing, Mas, ibuké. Oh, ibuké. Ah, ibuké. Bungkil ingat. Di bongol di kupingné. Bébé cah Jawa. Oh, Jawa. Dadong cang makan cang misi Ratu Joda Angelina Jolie Tapasya Bundela Sing. Wow. Dadong India. Dadongé India. Sahrul Khan tawang ci. Oh, nawang, cang, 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 nawang. Penampilan film India tuh. Apa cang, cang betunggalan sanggah aja tuh. Aduh, kene-kene. Kagak, ci orang Swastiastu di Bali, di India muje namaskar hitung baso miji jahe. Cung jahe, misi jahe. Adi cara bahasa Bali. Nak nyamon. Oh, memang nyamon India. Masih misi. Festival Tanah Lot yang ketiga. Tiga. Yang ketiga. Ani mesaut tuh kalian sekubu. Ani lengar. Wah, adi orang lengar. Pangkatnya tinggi. Cenik, cenik, tua, bajang. Benar. Ada nyelelek di punyan kayu, ada meguyang beten. Ada menek di punyan kayu, ada di samping pagehan, ada di mobil, ada sambilan modalnya, ada di sisin pasir. Benar. Tumpah ruah masyarakat Tabanan. Ya. Ini hebat nih. Wah, makane man rago jani galah kesempatan ngatur wayah. Suwene ada acara apa? Ada acara. Ada musik. Ada musik. Musik, ada band. Band. Suwun musik ada apa? Ada, anu. Apa? Petutup. Kan ada acara. Band mani, band mani, band ada. Oh, setiap hari ada nih. Nah, makane jani cingetan minjem. Keken. Lah nyamo band kun. Heeh. Cendil. Oh, Joko yo. Iya. Iya. Medot kalian aja, busan. Kuning orang kencang bareng-bareng. Oh, oh. Udah mending gitu ini. Sakit nyonyon campur. Makanya bisa sakit. Hah? Tadi bisa sakit. Mirip begini men nih. Kene-kene potongannya men. Leak kayak mau nih belegeran. Berarti ini adanya begal. Ada yang kenal. Bencong gagal. Cang lu anggon cang le gae kan meja muani nya. Oh. Ih, cendil ijo. Ijo, nasi nawang. Ayu. Ijo laku no. Ah. Metro sing mana bukan? Hah? Sing mana bukan? Tawang cang dong yo. Iya. Pasti di exit yo. Ah, exit. Di exit yo. Ngengkel. Tuh si tulisan exit pasti nanti tuh payas. Nomor tuh payas di exit ada aneh. Sing nawang bahasa Inggris. Apa? Exit metode. Yen exit totono jalan keluar artine. Oh. Tuh exit tongos mau payas. Iya, di exit kan punya kayu. Mana? Tongos mau payas artine. Metode lengah kan. Dah do cang bin ajahin cang bu pengalaman cang bu luas. Oh, no, luas artinya. Luas pengalaman cang do limang tiban cang ngernet. Oh. Ngernet apa nih? Maksudnya? Luas, luas apa mobil gitu ngernet. Telan, ngernet, ngernet truk itu lengah. Oh, gitu. Mati. Ya, mau jelas tuh cang bin ajahin exit, busan itu mau payas di situ tulisan exit, berarti exit tuh tongos mau payas. Nah, nah, ajak den, Bu. Nah, nah, nah. Makanya pompa bensin busan cang kini, meli lengis, pompa bensin ternyata bahasa Inggrisnya tawang ci. Apa? No smoking. Do ci kedek cang jelas cang man memaco. Meton. Apa? Anu kéné, Bo, tua gaul aja. Iya. Mani pompa bensin no smoking itu artinya larangan, tidak boleh merokok. Do cang ajin jelas tulisané pompa bensin, misi beténé no smoking. Berarti pompa bensin bahasa Inggrisnya no smoking. Metode kéné, metode nah. Apa? Metode ngelah bangkung jumah. Ngelah. Tuh begelean. Eh, iya. Yén itu akéh sing demen. Kagak ganti, jangan. Masalah bahasa Inggris tuh cang takonin nanti. Oh. Busa keset apa bahasa Inggris tawang ci? Keset, keset. Welcome. Eh, aduh. Nih, mau metode lo jangan mati ke. Yo, cang biasa hidup di anu, di pasih, hé. Oh, di pasih. Tanah Lot dalam rangka festival nih ngalih karyawan sebanyak 50. Wow, 50. Gaji per hari 7 juta. Wah, 7 juta. Kali satu bulan, 7 kali 3, 210 juta. Benar. Ci nyak ngelamar? Oh, nyak san. Gaé aluh. Aluh, aluh. Dong, ngéngkén. Hah? Ngéngkén. Ngulah-ngulahin ombak. Asal ke ombak seret. Dimulai ke pasih ngulahin ombak. Eh, betul. Ngéngkén. Tuh 7 juta gaji. Oh. Cang 30 juta gaji cangé. Ngéngkén. Oh, nyak metode magaé ke Denpasar. Nyak. Oh, 15. Kemudian tuh, kemudian. Eh, magaé di bandara 30 juta. Di bandara? Hariané tuh. Nyak, nyak. Nyak, nyak. Gaé apa, cang? Eh, aluh masih. Apa? Nyetop, ada aja pesawat landing tuh, stop ini ya. 30 juta tuh. Ah, yén kéto, akéh sing demen. Oh, kadénnya stop, tabrak ke poloné. Aduh. Centil. Oh, centil anaké. Oh. Oh, ayu centil. Oh. Ayu centil. Cucun, cucun. Oh. No, no. Di ngerepet di bungut. Ayu. Eh. Tugas ci jak dua. Heeh. Melaib ke pasih, hé. Engkén? Pang sing makedablur ombak ulahin malu. Né pun jelema paling bengkung di Tabanan. Wih. Suba sesai jorin pekapahin ngamah bangkén alu. Eh, oh. Yén kéné sing bangkén alu amané. Apa? Mercon. Merepet. Mayu. Tong Déwa Ratu. Apa kedé langsung? Dingeh, Ci. Ci dingeh, sing. Eh, sing dingeh. Ci ngerti, sing. Eh, i, i, i. Ci mara, cang sesai, cang sing ngerti-ngerti nih. Nah, énggal, pesu énggal, nomor genep kan hitung nih. Oh, oh, oh. Oh, berarti yén ada penontoné ané milu tepuk tangan, berarti tuh cuma nih jo kenyat-kenyat, ya. Aduh, mayu. Ya, di centil nih kelas-kelas mamahnya sambuk gitu mamahnya. Énggal, pesu. Wah, patung-patung doang ini. Ban kéngkén mah gede, ban kéngkén mah gede ya, Pak, tuh. Eh, dikit tuh. Tahu lagi? Kenapa? Bang kuping. Pas kenyap bungotné. Sing ada bungut kenyap. Pasti cidot dari Désa Rayo. penyakit gosip dong. Enggak. Masing makin garuk makin sip. Apa tadi? Gosip. Apa tuh? Makin garuk makin sip. Gosip. Sing gosip. Man. Cemas. Cemas. Oh. Apa tuh? Celana masuk. Wéh. Apa pertanyaan dong? Meken mai san pasti ngamah bangkén lipi yo. Aduh, Metut. Apa? Apa? Bangkén lipi. Au. Selepa jangan ngamah bangkén lipi. Mana apa? Mercon. Tuh, merah dong. Nya orang apa orang ini urusan dong. Jangan. Saya ada lingis nah. Lo kena. Nih, si lingis macam bes terlalu, Ci. Udah lingis. Lingis, Ci, jemaan Ci nah. Bes terlalu tuh. Kenapa? Ani alusan nah bendek. Apa lah alusan? Karbit mang ama. Nyén orang ini sing ada mau balik mau nelin. Aduh. Kacang jaran, kles dia. Duh, makacung. Aduh. Ini bungut nih. Bibir biasa gitu, biasa mau kenyem manis gitu. Oh. Nah, mula kéné bungut cangé, bungut cangé, taran di men gitu, udah gitu bunguté. Nah, biasané batis matajuh, tuh udah gigi matajuh. Bisa. Ibi cang ajak yo nyebrang di jalan. Padahal yo di trotoar ngoyong. Masuk rumah sakit. Oh, sekali masuk rumah sakit. Ternyata yo ngoyong di trotoar, bungut nemu di tengah jalan. Tapi lo yakin nih. Wah. Langsung tobrok. Luung nih, luung nih dari pragina. Tadi luung nih. Tadi apa kan bisa? Tadi gitu. Iya, ada di sendratari. Heeh. Luung nih. Jadi apa? Tadi garuda. Kok dia garuda? Garuda. Ini cara bungutnya paling lunga deh. Bukan kuping tangi. Cita lu, ini termasuk jelema paling aneh ini. Yén dia mah kenyir, yén dia kedék, tangun bungutné di pepéléng. Coba pikir kudang senti dawan bungut. Yé, bungut cangé kudang senti deh bungut. Apa? Pasupati cuma nih. Pasupati apa? Ring itu apa Pasupati malu bungut cangé. Pasupati kéngkén? Ngawang rai ngidang rai kéné. Kéngkén? Ngidang ini. Kéngkén dong. Oleh bungut cangé. Kéngkén dong. Coba sorot bungutné. Adi nya gitu nah. Adi kita lah bungut coba ben cepok. Kameramené sorot noné bungut likuné nih. Mediolas. Mediolas pas di bungut ké sorot. Pas di bungutné sorot. Satu. Masih bocor sama Pasupati bungut jani. Jangan kebiong. Satu, dua, tiga. Adi nyak mah keplak. Krana kéngkén bungut nyak gitu. Kenapa? Dukun yo ngaé yo wé. Ada campur tangan De Sukrada. Oh, De Sukrada. Ada oleh belalai itu. Ada, maksudnya mana ya? Saya lah nyamuk. Ijo. Ijo. Sing adu. Ada. Ini kampret nani. Aduh. Ya gitu, aki sing cocok. Wayah. Bang, malu. Mulai ramé nak mau balik mau ke Dampiang. Apa? Bang, malu jangan orang Swastiastu, jangan penonton ini masih pocong, jangan payas. Oh, ngomong gitu. Oh, jauh. Lo nak misi kenyang, ini nak mulai kéné, munyi cangé. Nah, sané suud ninggal doang. Oh. Langsung mencret. Dong, mau nganget, dong. Langsung pret. Swastiastu. Pesawat naik. Weh. Udah kalah itu. Sing pesawat penonton ini tersinggung. Coba rayu orang Swastiastu, jangan penonton, penonton sing pesawat kéké rayu, coba dia orang Swastiastu, jangan penonton, penonton sing pesawat kéké nih. Ya nak di Buleleng nih penonton pesawat kéné boyo. Enggak. Cicing. Sudah pada lemah ini. Ganjal poloné. Ngomong soal matur swastiastu, pang nawang benyos, tato didi, sepat siku, pang nawang. Dijo raga memunyi, dijo ngeraos, dijo mepeto, dijo raga matur, pang nawang gitu nah. Contohnya. Apa di ngarai ngentut? Lawan. Kéngkén, coba apa contoh? Saja sing inget-inget kan matimpal nyangga panak uling binané. Nah. Panak seken. Itu sing gitu jeg pidan kemitrain lah. Oh. Oh, kemitrain. Kadén cang ngajin. Oh. Mitrain. Aduh. Ayo mitra to matimpal artinya. Oh, matimpal, bener sawitra. Ini nah, aduh, ida dané sinareng sami sané banget wangiang titiang. Ngiring cakupan tangan maka kalih. Ya. Ngacapan pangastungkara nunas rahayu ring Ida Betara Sesuunan. Om Swastiastu. Wah, sentimen penontonnya nih. Oh, cenik kelih tunguh panjang ketok semprong pécéng pérot onyo masaut. Rai ngorang Om Swastiastu langsung kebiah lampu yang kena penonton. Coba jangan ngorang Om Swastiastu. Karena itu adalah berkah Ida Sang Hyang Widi Wasa, makanya Om Swastiastu, biah. Benar. Contoh aja nih, Bin, Bu. Bin. Nggih, Ratu ida dané sinareng sami ngiring ngacapan pangastungkara. Om Swastiastu. Oh, sinar suci beliau. Wah, terang, ini lengar-lengar mah. Bin orang lengar. Nyalang, nyalang. Ini lengar-lengar, nyalang, nyalang. Karena kenyal majalan di pasih itu nganti selem. Béh, orang nak lengar. Coba ya, keles telungané. Enggak. Tuh lengar. Ayo, Rin, bang keles telungan. Eh, jangan orang Swastiastu. Pergi no. Ini mau pergi no, apa berdua nih ngoyong nih tuh. Eh, malu. Bayang malu. Iya kan? Ini perang ya kena dua. Iya, iya, kalau pesu jadi. Kalau pesu. Bang, ya pesu, bang, ya pesu. Oh. Ya, bincang kan? Nah, iya, kan, kalau pesu. Kalau pesu dong. Kalau pesu. Kalau pesu. Hah? Kayaknya ini mau patungan. Ayo, ditung, sing, itu nak batin pregina. Oh. Eh, nak misi kéné di kénéné. Apa? Siapa? Spanduknya. Iya. Dadong Rérot. Versus Canging Mas gitu. Begitu. Oh, berarti smackdown deh ya. Smackdown. Yén pidan dukun acara sing nyak kalah kan Désak Rai ya, Désak Rai yo. Benar. Pancu. Pancu. Jani Désak Rai ngajak. No. No. Nah. Eh. Versus, versus nih, versus. Butuh kena. Eh, eh. Sing nyak ngoyong. Cicing sing ngelah. Ini malu. Kemudian iya nih. Oyong, boy. Eh, ini sing nawang sopan santun ngomong nih. Maksudnya? Ini apa orang butuh, butuh, butuh. Oh, saja. Tadi sing orang-orang butuh. Mana apa? Butuh, butuh. Yang orang kéto pang liu. Sing butuh tuh. Hah? Sing butuh tuh. Apa tuh? Piye lu orang butuh? Awak lu orang butuh. Apa tuh? Batu mukojok dah dua. Maaf, biar tidak salah sangka. No. Kenapa Dadong kok pakai butuh-butuh? No. Dadong tadi malam ngoreng urutan. Ngoreng urutan. Jang di bangkiang kadut ngelenteng, bak balen neng. Eh, Dadong lihat bara, eh. Maro, maro tumén ketemu boren nyemak-nyemak urutan. No. Cang uling nem tiban ngudiang sing man. Adi jujur gitu nih. Kena gini orang. Berarti, oh, nyicil lah. Iya. Nyonyo ni jos aja beteng. Ni mara luwung. Aduh. Wah, kesempatan sih, Ci. Ci, jangan. Maro Dadong. Maro Dadong uring jangan melecehkan. Eh, nasi uluk, nasi uluk. Nasi uluk. Eh, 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 sini dok, tiket doangan lah sana ke. Eh, wanita itu harus disayang, dimanja, disanjung. Jangan sampai hal-hal yang sensitif itu ditonjolkan di depan umum. Ini baru belajar. Manis. Jangan masa sih coba nyoba. Dadong milu. Dadong aing-aing. Milu-milu kan apa? Ci milu-milu. Ci milu-milu kan. Dadong udah sensitif. Nih, jangan ditonjolkan. Masa nih, nih. Nih, nih, Amah, nih, nih. Eh, nih, malu, nih, malu. Ayo, ayo, ayo. Eh, nyonyong lenteng, nyonyong lenteng. Cing, cing, nyonyong lenteng. Cing, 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 cing masalah nyonyong nih. Apa? Cing masalah nyonyong lenteng nih. Apa? Dia mula ngusak-ngusak nas, kan, nih. Nyonyong apa? Eh, yén raga dadi pragina to, nah. Nak pang harus tuak akting. Mula harus akting. Saya malu, salo, salo. Sing kéto carané keras kéto. Nah, kéto. Sing adi nak kéné, né harus tuak akting né. Harus gigis-gigis. Sudah. Tuak harus kéné. Sing dadi, sing dadi kéné. Eh, cang kena karma palo. Iya. Penganggon cang di nas. Iki cara ngeles. Kan nying abon nas. Oh, nih, nih, ini caranya. Eh, gini. Eh, masa ketuan dadi jero mangku? Eh, ampura jero mangku, ampura. Adi meselimutan gaji. Ini nah. Iya. Acara abin mani itu cancel nah. Eh, gini. Lihat kelajak, Cang. Eh, Ci. Eh, gini, sampai gini, mungkin Bang reuni Desa Rai tahun 70. Desa Rai Arjomani ané pidanto bo mati. Bo mati. Bo numitis dadi nak Jawa. Oh, jadi. Ah, betul kan ini, Kang. Aleak. Dongé nyaluk, Rai. Caluk Galungan. Nah, lu, nak mula ngajak penari gelem. Hah, dong ngajak penari gelem nih. Gelem kéngkén. Aduh, sing ngomong-ngomong mendep dén. Sing ngajak sing gelem. Man, makin mati. Eh, ci dah macam-macam nah. No. Jelék-jelék kéné né penyanyi top. Nah, penyanyi top. Cik, cik. Perlu bukti? Yang coba buktiang. Tampilkan kemampuanmu. Tabanan yang sejahtera, aman dan berprestasi. Meskipun dia tidak tutup mulut, tapi prestasinya luar biasa. Oh. Prestasi apa, Gen? Itunya Inang Gending. Ah, Bu, selain Inang Gending, apa, Ben? Di gending itu boleh buktikan. Nah, buktikan, buktikan. Iya, iya. Ayo coba buktikan, ané semangat. Sekan penyanyi nih. Ané oréncang tugas ibi to oréncang. Ibi dan to sing tugas ibi. Awak. Lagu semangat, semangat. Semangat. Apa judulnya? Hah? Apa judulnya? Judulnya. Judulnya? Apa? Bali Rock United. Eh. Nah, eh, Bang, Bang, Bang. Eh. Bali Rock United. Ada, ada, kening ada. Rock Bali United. Iya, bocah teko lucu nih. Eh, iya, eh, dengan, kene, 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 coba buktikan. Dengan, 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 dengan. Coba mau cai ini, dengan. Nah, nah, coba keningang. Nah, becik-becik anak ngomong aja kok. Nah, kadang bingung. Bekalu. Coba, coba, tes. Do, do, pedih, do, pedih, Meng. Ané cén madan Bali Rock United. Kéngkén. Oh. Eh, Bali Rock United. Ci, ci pasti, eh, ci, ci megalih, Adi, ci, ci. Rock United. Nyi, nyi. Oh, oh, nyi. Pasti, pasti nyi bekas kiper, oh. Oh. Adi kata baju ciu. Baju kiper. Eh, Balang Sangit. Bali Rock United sepak bola, ané pemainé Lili Gundi itu. Eh, Bali. Eh, Bali Rock Alternatif. Ah, Bali Rock Alternatif. Ah, ayo. Apal, apal. Apal, semangat, yuk. Ada kiper. Belum, eh. Itu nah, udah. Wéh, bangun, bangun. Wéh, udah nih pules. Éh, bangsat, yé. Wéh, ini udah pules. Hah? Ini udah milu pules. Konyang pules, ya? Sing, yén cang kan pentil, petak, pentil pungkat, petak, pentil pungkat. Nyi mentil. Tidak ada. Makanya tidak bisa hidup itu sendiri. Sendiri. Perlu kebersamaan. Ya. Persatuan itu yang membuat kokoh kekuatan kita di Kabupaten Tabanan. Benar. 10 kecamatan tetap bersatu. Bagaimanapun juga. Tanah ada malu nyaman ci mati sih. Bagaimanapun juga tetap Tabanan melalui Festival Tanah Lot menjadi satu destinasi pariwisata dunia yang sudah terkenal di mancanegara. Selamat untuk semuanya, kita saksikan pertunjukan selanjutnya, ada penyanyi yang